Yeah, once again, welcome to Dimapur today. Aji ami khan logote ekta special guest ase. Tai, he is one among the youngest GB in Nagaland. And tai logote kotha kobo. Let's know, as a youngest GB, tai bi etia kenika experience ase. Yes, welcome to Dimapur today. Thank you. Acha, sir, itu, first of all, can we know your name? Apni kote la GB ase, olop janibo paribo? Ami la naam tu Kashito Esu ase, aro ami tu Pobodo town la GB ase. To, as a youngest GB, kenika GB hoi jaise? Can we know something? Itu ami GB hola kisa tu kobo koile tu lamba chora jabo, hoile bi eni short pra kobo. Eni ami la baba pra kuri thakise poila tu, hoile bi etia tai tu bura hoise tu aha ja kuribo napare jaise. To aha ja tu kuribo pare ase, hoile bi kan khan manu la awaz bhal pra nahuni jaise na. To etu nimite moi ke kuribi koina moi kuria la ase. Aro manu kunba khan tu eni matha guri thakibo kile iman umor bi iman chutu ase, iman ase aro kile gambura kuri ase koina manu khan kunba toh eni matha guri thakibo. Hoile bi etu toh moikhan Sema aro Konyak khan toh jonom hoa piche te eni tai kotha kuribole janai ase, tai hat theng khan hilibo pare ase koile toh eni tate pra hoile bi kuribo pare, eku nohoi, moikhan Sema aro Konyak khan tu enia la system ase moikhan tu. To GB la responsibility tu kenika ase? Experience kenika ase? Experience to bhal ase aro tiring bi ase. Kile mane problems khan, etu bosti manu khan problems khan anile tu etu khan solve kuri thakibo lage. Moikhan la, moikhan mentally prepared thakibo lage. Nohoile bi moikhan la mentality tu mature hobo lage na. To eni kam tu stress bi stress ase, hoile bi kuri kuri kena etia tu enjoy bi kuri ase. Acha, moi ekta question kuribo. Apni la nijor la friend circle khan, apni la batch khan, GB koina respect kure na kure apni ke? Hoi, moi la sathi khan to kile nakuribo? Ami ke eni moikhan sathi nishina bira time te to hoi, bahar te to moikhan sathi nishina etu kute kute jaile to eni ena thake hoile bi gathering khan te jaise koile to tahan to hoi moi ke respect kure. Boi tu khai na? Kile boi khabo na, boi nakha karne kuri ase moi bi. Okay, okay. Nai, nai, your friends. Apni la sathi khan to apni ke boi khai na nakhai, GB koile? Tahan bi eni occasion thakibo, boi khabole la time thakibo, boi nakhabole la time thakibo tahan bi. Acha, apni Pughoboto la ase na? Hoi, hoi. To ajikali ami eni huni ase, Pughoboto te ajikali BJP la hawa bishi chuli ase koise. To as a GB, BJP political party tu kene lage apni? BJP la party to hoi, poila to ami to BJP thaka nai. Hoile bi manu khan pra BJP khan tu Hindu la party ase, ki ki koi. Hoile bi itu koa manu khan tu tahan tu eni moikhan itu ekta, there's a saying, "Little knowledge is dangerous," koa nishina. Itu olop jane nishina, najane nishina manu khan pra bosti manu khan ke pakla kuri kena eni Hindu la party ase koa la ase. Nohole to itu to BJP tu it's a purely Indian political party. And political and religious tai jun tu ekdum namile. Kile mane, church tu etu letera kam khan tu khushi napai. Aro politics te tu beraise koile tu eni moi bi hobo pare, nohole bi alag manu khan bi hobo pare. Kun bi politics te bera manu khan tu moi biya kam kure nai koa tu kun bi nathakibo. Acha, as a GB, not as a youth de, as a GB, youths khan ke ki message ase apni? Students nohole youths khan ke? Ami youths khan ke kobole mon to ajikali etia la generation te to, so like government ke bi depend nakuribo lage, baba ma khan ke depend nakuribo lage. Eni kina kurina self survive kuribo paribo, self sufficient kuribo paribo na, etu hi bisaribo lage. Kile mane sabi moikhan etia jua moina etu few months back, 2-3 months back, etu government servant khan tak bi, government pra tu government servant khan tahan ke tak bi etu tahan la daily wage tak bi dibo pare nai etu na. Ena thaki kena pending thaki kena recently hi dise tu tahan ke. To mohan bi government to kinika dry hoi kena ase, mohan bi jane ase. To government ekla ke tu depend kuribo naparibo. Aro self, kina kurina self survive kuribo paribo, etu hi bisaribo lage koina youth khan ke janai di ase. Moi last final question ekta kuribo. Etu NLTP opor te apni ki bhabana ase? Nagaland dry state. Aru ekta ase, Nagaland for Christ. Etu duita kotha opor te apni la bhabana tu kine ase as a GB? NLTP la opor te to moi to kobole mon to modu to bon kurile bi na kurile bi eki nishina ase. Kila mane, ami etia Dimapur jai kena kute kute biraile bi modu la ghor tu eni ami modu nakhai. Hoile bi jai kena kute kute hudile bi modu la ghor tu Dimapur te bi colony sob te bi pabole ase. Ami jane kotha ase etu tu. Aro Kohima te bi hobi, Kohima te bi etu secretariat la ajikali bridge banai kena ase, etu la osor te line kuri kena ghor banai kena ase, sob modu bika ase na. To etu to government para bon kuri ase, hoile bi government la office osor para he bika ase. To government khan to etu bon kuri ase na bon nakure najane, bon kuri kena eni public khan ke dukh pabole dia la ahi ase naki, moi la bhabna tu. Kile mane, modu tu hoi, modu bi bia ase, manu ke bia kure. Hoile bi modu para bia tu dawai hi ajikali jawan khan ke bishi bia kuri ase tu. To kile mane, kile ajikali Nagaland te dawai kha manu bishi ula ase koile tu modu dam bishi hoi ja para, dam na pare para, dawai khan tu 10 taka, 20 taka, etu khan para bi pai tu. Etu karne etu khan khabole aro dawai kha suru hoise koile tu nakhaile tu bohibo napare. To chor sor bi bishi ulai ase. To moi la bhabna to etu NLTP opor te to eni modu to khuli dile bhal. Aru khuli dise koile to free hoise koile to kunba to amoni bi lagi jabo. Aru amoni lagi na khabole mon khan to tahan ke khai kena muribole dibi na. Eku nohoi to. Mohan population bi bishi hoi ja ase. Aru, say like example, Kohima khan te etia to mati khan bi ghor banabole jaga bi napai kena ase. To kunba murise koile to mohan tate chance bi pabo pare. Etu tu hoi. Manu olop bia pabo de. Anyway, ki koi, according to you, failure ase na ki ko? NLTP Act. NLTP to failure ase. Hoi, hoi. Acha, kotha koi koi na jaise, bishi kotha hiki ase. Last question ase. Clean election opor te ki bhabana ase? Clean election opor te to kotha bishi to nokobo. Ini clean election te to ini candidate mon sapha thakibo lage. Aro candidate opor te aro tai la party workers khan mon sapha thakibo lage. Kile mane tai khan mon sapha thakise koile to clean election to paribo hoile bi etia ami khan Nagaland la situation sa to clean election to paribole ekdum chance nai. Aro etu moi ekta kobole pahurise age te etu Poboto la constituency kotha te etu moi ekta things ami khan la doctor ke dibole mon tu moi khan poila tu BJP party tu Poboto te ase koi na bi hawa te bi kan te bi najane. Thake tu thakise koi. Hoile bi najane moi tu. Etu doctor candidate kuri kena ahe pichete janise. Aru Doctor Skato S Sema na. To tai candidate kure pichete jite tu jite nai. Hoi, hoile bi kunba candidate khan tu na jitile tu wapas na ahi jai. Hoile bi tai tu MLA hi bishi bosti te ahi ase na, tai hi bishi bosti te ahi ase, etu tu ginti kurile tu ki jane tai hi bishi ahi thakibo pare. Aru na jitile bi tai moi khan manu karne kiman kam kuri kena ase dikhi ase. Aru tai pra etu poila tu moikhan tu BJP la scheme khan ki ki khan etu najane, tai pra ahe pichete etu BJP te scheme alag alag khan etu chawal khan free pa ase, nohole bi etu gas khan free pa ase, aro sobse important wala pani, manu tu pani pra he zinda kurina buhi ase, to pani bi tai etu Jal Jeevan koi kena ani ase. So etu Ami la area te bi kunba jaga te toh already set and use bi kuri ase etu Lazami bosti khan tu, aro kunba bosti khan tu on process ase. Thank you so much apni la time karne. Aro finally, shadi hoise na nai Gambrot? Shadi toh hoito hobo, hoile bi etia toh howa nai. Etia aji interview loise, phone number mani bole ahibo na nai sabo. Okay. Thank you so much. Thank you. Yeah, thank you everyone. Subscribe kuri dibi.